Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. An Libi, inondasion inn fer plis ki 2000 mor ek 10 000 dimoun porte disparu. Dan enn post lor rezo sosio, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn aport so soutien a lepep libien, tandi ki Lepap François inn partaz so solidarite a bann ki'nn afekte. Dan kad 75 an lexistans Institution of Engineers Mauritius, Minis Joe Lesjongard inn anons Water Resources Bill pou prezante biento dan Parlman. Enn akor inn signe ant Lazans Eropeenn Kontrol Lapes ek Komision Osean Indien dan Flic en Flac azordi. Lobzektif se ranfors stratezi ver lapes dirab. Ek lor plan internasional, akoz lasesres a lantre kanal Panama, enn dizenn bato imobil pe perdi dan latant gagn enn pasaz ant Atlantik ek Pasifik. Mersi pou latansion. An Libi, inondasion inn fer plis ki 2000 mor ek 10 000 dimoun porte disparu. Lavil Derna, dan lest pei, finn pli touse akoz de baraz inn efondre akoz gro lapli. Tanpet Daniel finn provok bann inondasion bien grav dan plizier lavil dan lest Libi, parmi ena bann lavil lor lakot dan Jabal al-Akhdar ek Benghazi. Me se dan Derna ki finn ena bann gro dega avek bann mor par milie. Se enn bilan ki pe kontign ogmante apre ki de baraz finn sede sou presion gro lapli ki finn anport tou lor zot pasaz. Plizier santenn abitan touzour bloke dan bann zonn kot lakse difisil, alor ki bann lekip sekour ansam avek larme pe sey aport led. Derna koupe avek lerest pei, avek bann larout inpratikab ek glisman terin. 25 poursan sa lavil la finn disparet ek boukou batiman finn andomaze. Sa katastrof la finn atir latansion lakominote internasional. Plizier pei finn propoz a Lalibi enn led dirzans ek bann lekip sekour. Dernie bilan seism ki finn arive dan Marok, li a 2901 mor ek 5530 blese. Bann sekouris pe kontigne rod bann sirvivan anba bann dekonb. Bann eboulman pe rann sa tas la difisil. Dan Marok, vilaz par vilaz, bann sekouris internasional pe fer bann resers pou trouv bann sirvivan, kat zour apre seism ki'nn tap lor Marok, ki'nn fer lamor pre 2900 dimoun ek plis ki 5500 blese. Enn kours kont lamontr finn lanse pou vinn an ed a bann popilasion ki pli izole, notaman bann seki lor montagn Atlas. Azordi gramatin, lerwa Mohamed VI finn rann vizit a bann blese katastrof dan enn lopital dan Marrakech. Li finn egalman fer don disan. D'autre part, selon Minister des Affaires étrangères morisien, okenn demann ded finn resevwar de lapar de bann resortisan morisien lor hotline ki'nn met an plas depi lindi. Lanbasad Moris dan Ker pa'nn finn anrezistre okenn demann dasistans a sa size la. Toutfwa, minister dir ki li ve swiv lasitiasion de tre pre. Swit a bann inondasion an Libi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn aport so soutien a lepep libien. Atraver so paz Facebook, Premie Minis inn dir li de tou ker avek lepep libien dan sa bann moman dir la. Li'nn dir ki li priye pou ki bann la kapav sirmont sa katastrof la. Apre bann inondasion an Libi, Lepap François inn partaz so lapenn dan enn telegram ki signe par Kardinal Parolin. Li dir ki li bien pene pou tou seki inn desede, li exprim so profond proximite spiritiel avek bann blese. Enn lapintir morisienn expoze dan stasion spasial sinwaz. Enn gran fierte pou Lisa Grace Ning du kolez MGI ki finn trouv so lantre prime dan enn konkour de tablo pou tou le kontinan afrikin, organize par gouvernman de Chine. Sa evennman la dan lespas sa merkredi la finn swiv set apremidi o siez de lanbasad de Chine dan Belle Rose. Ce tableau mauricien intitulé Éducation pour tous, li pe expoze dan la station spatiale chinoise Tiangong ce mercredi. Ce tableau vient de l'île Maurice, se distingue par sa couleur et son concept. L'éducation pour tous. Li finn realize par Lisa Grace Ning Hing Chung, zenn etidiant de 18 an au Mahatma Gandhi Institute. So tablo fer parti des 10 meilleurs en Afrique parmi 2000 lantre pandan enn konkour de peinture organisé entre autres par le Bureau chinois de l'ingénierie spatiale. La konpetision ti ena kom tem Mon rêve. C'était une très belle expérience. Je remercie tous les organisateurs qui ont donné cette opportunité-là aux Mauriciens et à tous les Africains. Ça m'a permis de me rapprocher de mes origines en tant que Sino-Mauricienne. L'éducation, pour moi, elle est très importante pour tout le monde. Il y a eu d'énormes progrès dans le domaine de l'éducation, mais malheureusement, il y a encore des pays qui ne donnent pas la chance à tous les enfants d'aller à l'école et d'apprendre pour changer leur avenir. Levennman à la station spatiale Tiangong ce 13 septembre avek bann astronot sinwa finn et retransmi au même moment au siège l'ambassade de Chine à Belle Rose, comme ailleurs en Afrique. Nous accordons une grande importance à la jeunesse, notamment la jeunesse africaine, pour participer non seulement à la compétition artistique sur le sujet de l'espace spatial, mais aussi, surtout, dans l'avenir, la jeunesse africaine participe à la recherche scientifique. Kat lezot pri de partisipasion finn oktrwaye a bann partisipan de Maurice. Atraver se konkour, selon Zhu Liying, Lasinn pe anvi ranforsi so relasion avek Lafrik, partikilierman dan domenn spasial. Ek la dizenn de tablo ki finn selekte an Afrik, kom selwi de Lisa Grace Ning, pou akonpagn sa bann astronot sinwa la toutolon de zot prezan sezour dan lespas. Kominote Marathi ek Indou pe prepar zot pou akeyir nesans bondie Ganesh le 20 septam. Se enn seremoni ki reprezant sik nesans, lavi ek lamor. Bondie Ganesh, li venere kouma bondie ki akonpagn bann devo pou sirmont bann obstak dan lavi. Bondie Ganesh, li azir kouma protekter bann fwaye. Rezon ki pous bann devo plas enn statiet Bondie Ganesh devan laport dantre de zot lakaz. Ganesh, li aport larmoni, lasazes e laprosperite. Nou trouv osi Ganesh a lantre bann tanp. Ganesh, li premie bondie a et venere avan tou ritiel. Li eliminn bann obstak dan lavi bann fidel. Pli gran stati bondie Ganesh dan Moris, li trouv a Pointe Lascar, Rivière du Rempart. Se Panchamukhi Ganapati. Sa Ganesh la, li sitie dan enn kad ansanter. Enn kote ena lamer, lot kote ena larivier. Enn latmosfer kalm e pezib ki regne. Venerasion garson Shiv, li aport lazwa, larmoni e rasanm lafami. Bondie Ganesh pou a loner merkredi prosin, swa le 20 septam, lokazion pou bann devo exprim zot devosion ek zot gratitid anver Bondie Ganesh. Nouvo Water Resources Bill lor zestion resours delo dan pei pou prezante dan parlman a larantre. Enn anons ki finn fer par minis Joe Lesjongard pandan louvertir enn atelie travay ki finn organize par Institution of Engineers Mauritius ki ti konsakre a sekirite delo, enn evennman ki finn fer dan kad 75 an de so lexistans. Delo se enn nesesite toulezour pou bann dimoun. Li servi dan lakaz, me osi dan lagrikiltir ek dan lindistri. Pou mark so 75em laniverser, Institution of Engineers Mauritius finn anvi met an avan rol bann inzenier dan planifikasion bann proze ki lie a zestion delo. Nou pe align nou avek enn ledikasion ki o nivo mondial. Nou bann inzenier kapav zistifie kifer pe fer enn proze, pou le retour lor so kou ki li pe investir, eski seki li pe fer, se enn meyer opsion pou Lil Moris? Bann inzenier invite pou vinn avek bann nouvo lide pou ed pei fer fas a bann lefe sanzman klimatik. Minis Servis Piblik dir ki Moris finn deza adopte enn lapros integre pou zestion ek distribision delo. premie kiksoz ki extrememan inportan, e sa, li pou vinn o parlman a la rentrée parlementaire, setadir le Water Resources Bill, setadir enn proze de lwa ki pou permet nou zer delo konvenableman dan nou pei, me osi nou bizin ena bann infrastriktir, bann infrastriktir modern, bann infrastriktir efikas pou nou kapav stok delo e distribie li a lapopilasion. Sekirite lenerzi li osi enn lot eleman esansiel, alor ki Moris pe kontigne promouvwar litilizasion bann lenerzi renouvlab, Minis Joe Lesjongard dir ki pe fer tou pou siprim litilizasion charbon disi 2030. Nou'nn dir ki an 2030, nou pou prodwir 60% de lenerzi renouvlab dan nou pei e nou pou aret bril charbon. Nou pe travay aktivman lor la. Nou ena enn seri de proze ki an santie. Nou konfian ki nou pou ariv a sa target ki nou'nn mete la, me selman, kouma mo dir, li demann bann investisman enorm. Pou realiz tou sa bann proze la, kontribision bann inzenier li osi esansiel. Dan Moris ena 1900 inzenier aktielman, tandis ki fakilte engineering Liniversite Moris ena plis ki 600 zelev dan sa domenn la. Nou konfrer Jean-Luc Moutoussamy ti parmi bann ki finn ena lasans zwenn Lepap. Nou amenn zot a so rankont kot li partaz nou so souvenir avek Lepap François. A note ki tou dernierman, dan kad Zourne Mondial Zenes, Jean-Luc Moutoussamy ti zwenn Lepap. C'est une marée humaine qui a déferlé dimanche à Lisbonne. 1,5 million de fidèles rassemblés pour la Sa 2 out la, lor vol Rom-Lisbonne avek a so bor Lepap François, direksion le JMJ, Jean-Luc Moutoussamy, li sel zournalis o sin delegasion morisien pou koste pre ar Lepap François. A enn sertin moman, le zournalis demann o Sin Per priye pou Thierry Murday, enn Morisien ki'nn viktim enn aksidan larout, alor ki li ti pe al partisip o JMJ. Mo'nn prezant li enn lanvlop dabor, avek bann non tou bann dimoun ki mo krwaze pandan lane, e bann dimoun ki'nn tous mwa, bann dimoun ki mo anvi konfie a so lapriyer. La deziem soz, mo'nn anvi prezant li le ka de Thierry Murday. Donk, mo'nn inprim enn lartik ki mo'nn trouve, e mo'nn zis donn li sa lartik la, mo'nn donn Lepap sa lartik la dan enn four, e mo'nn dir li, voilà, ce jeune homme en route pour les JMJ a eu un grave accident, il est dans le coma. S'il vous plaît, priez pour lui. S'il vous plaît, priez pour lui. E Lepap inn get mwa, li'nn dir mwa, je prierai pour lui. Je prierai pour lui. Il est très entouré. Sa fer 4 an ki nou konpatriot fer parti bann rar dimoun ki koste tre pre ek zwenn regilierman Lepap François. Se sirtou so rankont avek le souvrin pontif dan Santrafrik an novam 2015 ki deklans sa lanvi swiv li la. E la, mo trouv li, mo dir, ah, we, c'est le courage, le pasteur qui vient voir les membres de son église, mais aussi l'homme qui vient compatir, l'humain qui vinn proche des plus pauvres. E mo gagn dan mo objektif, bann zanfan lor enn lakaz refizie pe fer salam, e avion Alitalia la pas devan zot. De so bann rankont avek Lepap François, li gard enn emosion intak ek intans, li dir nou, komkwa ena bann rankont ki res grave dan pli profon ou mem. Minister Lasante inn finaliz bann aks prioriter ki pou servi gid finansman a tou nivo dan sa sekter la. Moris pou baz lor kat aks, notaman akseler devlopman enn pol medikal, investir dan bann servis sible, konsolid leadership nasional ek promouvwar lekite. Plis linvestisman dan lasante, enn akse ekitab a bann servis lasante pou tou dimoun, enn leadership robis o nivo nasional pou fasilit finansman dan bann servis lasante. Se bann gran aks pozision Moris lor finansman dan sekter lasante. Moris finn adopte African Leadership Meeting Declaration an 2019. Apre pandemi, li ankor pli inportan pou formil enn manier sible pou aprouv finansman pou bann servis lasante ek pou osi asir ekitabilite. Sa konferans 3 zour la finn permet bann lotorite finaliz stratezi Moris, enn model an Afrik an matier so bann swin de sante. Avek tou seki nou finn aprann apre Covid, e nou kone koman le kou, sirtou kom enn pei SIDS, ki vilnerabilite nou ena an term de medikaman, ekipman, an term de servis, de capacity building, e tou sa li tourn lor enn sel kiksoz, le finansman. Sa konferans la inn permet nou degaz bann stratezi e met bann pilie ki bien, bien for. Koman nou anvi dan le fitir nou striktir pou le finansman dan lasante ete. Moris finn vinn katriem pei ki finn pran langazman lor finansman lasante. Tou bann stakeholders, sete le prive, gouvernman e osi NGOs e bann development partners kouma l'OMS, se tou ki'nn zwenn e nou fer li atraver la SADC e Global Fund. Nou vinn avek enn position statement, enn summary, me la, swit a sa, le travay koumans. Nou ena enn plan daksion ki nou pou devlope. Apre 2 an, bann diferan linstans afrikenn ki finn kolabore pou finaliz sa stratezi la, zot pou fer enn releve pou konstat progre ki finn akonpli atraver sa proze la ek osi bann ameliorasion ki neseser. A lokazion 75 an Lorganizasion Mondial Lasante, Minister Lasante pe organiz enn lamars ki pou koumanse demin a MGI apartir 10h30. Enn lapel finn lanse a piblik partisip ladan. Nou ekout Minis Kailesh Jagutpal. Vi ki l'OMS pe selebre so 75 an dexistans, nou, le Minister de la Sante, an kolaborasion avek l'OMS, finn organiz enn mars demin. E set mars, se dan le bi de lasante. Parski, kouma ou kone, Premie Minis touletan dir li, ki lasante, li depann boukou lor oumem. Nou pe invit tou lapopilasion, zanfan, gran dimoun, laklas ouvriyer, vinn partisip dan sa mars la, pou ki nou montre solidarite anver noumem ek anmemtan anver ki nou dir nou pou promouvwar enn bonn sante, li inportan ki nou angaz nou dan enn spor. Enn akor inn signe ant Lazans Eropeenn Kontrol Lapes ek Komision Osean Indien dan Flic en Flac azordi. Lobzektif se ranfors stratezi ver lapes dirab. 11 a 16 milion tonn pwason retrouv zot andeor bann file lekonomi mondial. Lorganizasion Nasion Zini pou Lalimantasion ek Lagrikiltir diriz blam ver lapes ilisit, non deklare ou non reglemante, kouma nou apel li. Sa partenarya la, sele par Lazans Eropeenn Kontrol Lapes avek Komision Losean Indien, prevwar enn transfer lexpertiz pou bann mekanism efikas ki protez nou bann resours maritim. L'un des objectifs consiste à renforcer davantage les capacités de nos inspecteurs des pêches. Il y aura deux phases de formation. Une formation qui est consacrée donc à tout ce qui est mesures de certification et tout ce qui est traçabilité des produits donc de la mer, halieutiques, qui seront exportés en Europe. Et sur le plan purement logistique, on a déjà déployé d'autres moyens en termes de surveillance, à la fois par la mer, surveillance aérienne et surtout surveillance par satellite. Alor ki lindistri bann prodwi lamer pe oriant li de pli an pli ver dirabilite, Lazans Eropeenn Kontrol Lapes inn konfie a rezion Losean Indien so lexperyans pou instal bann pratik pli responsab ki reponn a bann standar komin. The fish comes in, how do you certify? Pwason la, li vini, kouma sertifie ki finn lapes li de manier dirab e non ilegal, ki li respekte bann limitasion bann stok, e ou bizin sa sertifikasion la pou kapav export li ver bann lezot marse. L'UE, li anfet le pli gran marse dexportasion pou pwason ki finn lapes e ki finn ramne a Moris. Nou pe atann donk ki sa pou vinn benefik pou lindistri. On land in Mauritius. So, the expectation is that this will be good for the industry. Moris inn swazir group formasion pou bann pei anglofonn sou sa program la. Linn montre so langazman pou pran kont so lekosistem ek dres bann ranpar solid pou swiv lintegralite sik lavi enn pwason, depi kaptir li ziska so konsomasion final. Lor plan internasional, a lantre kanal Panama, enn dizenn bato imobil pe perdi dan latant gagn enn pasaz ant Atlantik ek Pasifik. Lasesres pe amenn bann lotorite diminie nonb pasaz bato. Nou get aster la nouvel letan, aswar pou ena bann ti lapli ek demin matin letan pou zoli. Demin apremidi, lesiel pou vinn niaze dan lwes ek lor plato santral. Soley pe leve demin 6h07 ek kouse soley 18h03. Madam, misie, nou finn arive a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.